Lefunga ardi blog ni bising khobjak Takhuk hero Debbarma ni Rabar bagan Kwlangjakha sar kani ni jaga aro tongo 65 Rabar bufang tanwi rijakha samung sitra tangnai themrak rok bai buiniyago solok ari nawi kaijamani Takhuk hero Debbarma tabuk naithai klaio hapang ni yaktui tamo yapri najak no naisingjak hero Debbarma Kwlangjakha tini phungai ang bagano phai nuk phaikya ani Rabar prai 60 hoche positive ta tanjak ekang phai nuk phai belekha job jolika dukhu nangkha taun bagi himale ang kebo be kunu sutrata krei ke walai mung krei kebo be ang kok balai mung bo krei angkai oba haikei je personal attack khainai ani Rabar no je bo mokolo nasel mung ngui tanmani abang belai khai sab sajagliya bono oba hai samung sitara khlainte rauna ang belekhe ninda janugo obo botina anora khlaikya ta kaise jaga bo abor khlaimano aba hai samung kane rauna ang belekhe seb selengo ebong bono ang belekhe uko sajagi ang sukani khawo karon ang keriti tui o ani Rabar kaimani ang kunu sorkani mama buya ebong ang ani sak ni ajima bai kolomti kale ajima bai kisamisa lakai nayo nawi ang o Rabar kaimani Rabar kai thini ang kuno sorkani sahajo maya ani ব্যক্তিগত ni sahajo ang kaimani tabuk bo Rabar kaimani prai ang 15 hoite 20000 sutai tabu tongkho ani bekto ang nai kaimani abun bagi obahai samung khanya rang belekai na silawa tai chap saja gyang obke nijini ব্যক্তি ni rambai amte hake kostomosto amte hake kaye tani rijakhai nijibo kisemisa joli nai na gai Abono gi tabuk tam sanamusu oboto ang kuno sorkani mamayak ang kilali ani Takhuk jai nai tongerang kilal baba ang ব্যক্তিগত nan khabai kilal baba ang sawa oba ani niji sai rang bai ang kaimani oba hai khlaijak ang belai kha dukhunango karon khabai tongo kaisa ani kun kheta jumi krei oba sa ani bobishot nei ang kaimani ga oba hai khalari jaka ang kai ani kha belai dukhunango tai belai khe ang khabai thongani बेकार हाइन तोमो थके उमदा हके काये संस चलिवन हने उमदा हके कायमन ani kuno रोजगार करे कुनि उनको करे आबन बागै आं अबा बेफाने ani langma sawi thangda mano bobishot hai hनै आं ani अरबनो आं मस्त खलाये आजिबि काजे जामन amnani ne कुनु वालाय सोलाय दग तंग के बबाय र जरां खानी ani प्राय 38 39 बसरं खा ani kamibo ang tabuk jorote bai o phana bai yakti se bulai kya mani o phana bai walai kya mani ang tabu ba ani jorote ani gurui hनै ang saimang ni mung ani mung hiri Debbarma ani kaming be kumar bilpara panchayat ngai uttar buchong nagar Lefunga hni bo sini jago o jaga ni mung o jagal mung kai omong kai rammohon khobjago haipon obchini jaga yang prai chin kumar bilni